بسم الله وبالله ومن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Rika utrende, ridja ne dzunguo la hudjizungua, si wandru ikao ritukuza ye hafla inu, umunano hatru nanyi watrangazadji. Dzunguo la uzungua le daho lahatru linu rilio. Dzunguo la uzungua omdji wahatru wa Fumbuni mwawaswili hunu leo. Dzunguo la uzungua entsi ya Mbadjini, Ngazidja ne masiwa yahatru. Ngariwombao heze baraka za usiku wa leo, Mnyezi Mungu yaone ntsi inu. Yainike mfaume udjo ilisa ila wendzayo. Yainike mfaume udjo inusa izimenyura. Yainike mfaume udjo ivaza isitirihe. Yainike mfaume udjo wana ne mvinyo, ne lebange, ne shivura, ne zina, no widzi, no unyanganyi, no udhwalimu, no ufasiki, no ujahiliya, ne zendrabo. Mfaume wa Mnyezi Mungu mtru harimwa litsengo lahatru linu. Mfaume ikao udjo renge sharia sha Mnyezi Mungu, yandi Kur'ani al-Karim, irume ntsi inu, ba ndo dalao lahatru, si wandru Maislamu. Apvo nge tsiono maswilaha he hawa kisiasa ivumao harimwa masiwa yahatru, nimpareni nyi watrangazadji. Nami ngamumshukurioni hapvo ikao mdjibu ha uradji. Watsushinda uraswili pvanu waona ze udhuri zahao. Sha ngwao pvanu, apvo nge tsikahandza nirenge fursa inu nimbeshelee marahaba, kama mfanyo hazi ya kidhwamana, ya kiwatwaniya, haukaya ngudjo urantsi, tsangu rwa mali zinu, mwambe kawe mndru ikao nge kinyume ne zinu, apvo karasudara mwishiliye. Sha mwelewe wakati watrangazadji, edhwamana yahanyu, ndo utrangaza ezidjiriwo, rambire ndjema. Apvo nge ngi wadjibu rimshukuriyeni upande uwo. Apvo nge ngamina nukutwa ndraru, nda nne ndjwele na uzibuhuwa harimwa mkontsi watru. Nukutwa ndani uhusu omtru wa Shivani, wa Abdallah Agwa na Sabukia. Nukutwa ya pvili mngwa ipvendza, ndo mtru wa Shivani ngasina muda mwinyi, wa raisi mzamani Sambi no wananya. E nukutwa ya raru, ngamdjo kandza ndrongoze e mafanya siasa, hama ndami, rwalo hunu ndani, rwalo pvondze. E nukutwa ya nne, risala ndjo kandza nipveshe raisi watru, Assoumani Azali. Kwezi Saidi Rais, e Komori hauka tsi ndami, sha nde Komori jumlifu hao, waona usikitifu. Omtru wa Shivani, wa Abdallah Abdou Hassane, udjulihana hele dzina la Agwa. Ne mwana mshe hatru, mwana mshe haho, mzadi Mkomori, uzayo, no lela, Sabukia. Mtsuamini kwandru wanu waona shiyengo shahaho nawe, Saidi Rais. Kwatsina. Sha ngwakozao nambi. Wazambao. Apvo nge tsi haki ya ukaya mndru hamba ndrongo zitsokiri. Hamba tsi djau. Ukaya ngwatru wa Shivani. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wo nde yariumba, randi haze mbingu. Harinika ruhusa, Saidi Rais, ya ukaya yo wandzo nani amini, yo tsuhandza natsi ni amini. Apvo nge Wakomori ngwasikitihao no udziro wahe ntsi, no ubavu dhwamana wahe ntsi yahaho kwezi Saidi Rais, ya ukaya heni mndru djwamba tsi djau, yatsopvulwa she itswa. Heni mndru djwamba tsi djau, yatsotwa Shivani. Heni mndru djwamba tsi djau, yatsodjuruhulwa. Heni mndru djwamba tsi djau, eka mndru hazi wa sirikali, yatsotolwa hazini. Wo tsi udhwamana. Izo tsi ndizo rakaulinda usoni mwa mfaume ulelo ntsi, hama nde yahatru ikao, ntsi ya imani, na mparano, na mwelewano, na usaidiano. Apvo nge hele dzina laho Komori, haka o Komori ujimlifu hao. Wakutsahao. Ufunguwe Abdallah Agwa. Ufunguwe Sabukia. Neni mndru yafungwa pvo tsina haki. Hauka pvala leo mwambwa ngena haki ya keshivani, hauka rihitso. Ewa, Mafura ngena haki Saidi Rais ya keshivani, hauka rihitso. Hata heni mndru yafanya dhambi la uka keshivani. Sha Abdallah Agwa harende. Sabukia harende. Wafungwa warende, na kuwavugula. Luka hari wamba kasukiri. Eka zikaukiri, wandru sudjwamba kasukiri, fatsuze bo sukiri. Apvo nge tafadhwali Saidi Rais. Uriye Mnyezi Mungu. Weshele mahala udjoka uredjei, udjoka uredjei sontsi. Ba pvanu pvwahalewa, mau. We mndru yahurumishiha Abdallah Agwa. Yakana radio yahahe, wakahenda pvo tasi, pvo mtsana, pvo djioni, pvo masihu, pvo. Waka mwandzani wahe. Ha? Ukiri shetwani yahusubiye ukaya, basi, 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 Abdallah nge adui wahaho. Abdallah djoka adui wahaho sababu. Abdallah nde mwana mama mwananyasi, udjo Fumbuni, udjo bana hangu rihadisi, sababu kiya, wo nde mwananyasi, mwana mshe wahatru, udjo bana lipvaro rihadisi. Apvo nge eka wana mama fanya siasa. Kwatsu subuti warongoa wamba tsi djao. Wakati kao emana watsuka watashiba ndapvo Abdallah yakana lidjila. Sheka si Abdallah, udjo ka usakide bapu zamba haini. Dao sha tsi ndami, hauka mundjuwa ndo Said Rais. Kandja hamwa djwala mfu, mi kadji uhara hindrini. Said Rais. Uhara na hanu udzima. Mndru atsi mndrume namba hindru tsambwa tsi swarifu. Hau mwanama, haniparo damu hahe tsambwa tsi djuhane mwana mshe wahahe, one mndru shahe. Ono uhara na hanu. Sha ngudjuo Said Rais, wanama mlo pvanu kasikana wabaye hangu waili, ye mdzima hafu ha mzinga, wangu Hashimu. Ye mdzima hafu ha upanga, wangu Adjibafu Mwendevu, haulwa wa Zilimadju wakati nkudo kwa bonisa le jeshi la mfaume Hashimu Said Ali. Yapvo ngapvo bahati Said Rais uka mimi, Hashimu Said Hassan, ifu pvwahima, ntsina ufa nkunu djuwe kamgwa pvendze. Nyontsi, mlo pvanu nganyi watoto, kamtsudjo fasiri apvo. Sha ngamu Mwenyezi Mungu, nifu pvwahima. Apvo nge ika wanama mafanya siasa mazuki wangu. Kwadja subuti warenga ze mamlaka zinu, ze mbao za matangazo, wahambiye katsi djao, mi ngamwambiyo katsi djao, funguwa Abdallah. Funguwa Sabukiya, ba zo urisa, zo ududusa, zo nuka nayi. Ya wanu warende. Wamba tsi djao, wamba kasitsukiri, no sabuzi tsi djao kasitsukiri. Apvo nge tsika handze nukutwa ini buhuwe nihwesheleze, uka Abdallah Agwa Said Raisi, mkahuparana, mkahushiliana, hausaidia hoka raisi nkado handani, hausaidia hoka raisi nkado pvili, zinde ziliwa. Pvanu Said Raisi kudjimdru kurenda zema, kudjimdru ya handza. Kuna la shetwani Said Raisi. Pvanu si wandru wadzima, embaye mdzima, ikoko mdzima. Pvanu wahaleo waha maudu. Pvaleo ngawe. Maudu ngudjo lawa, ko hudja. Ha, apvo nge tsika kutafadhwali Said Rais, mwanama Said Rais, ukaya, wamba mi mwananyaho, mi ukubali, sha ndo tsukaya, wotsu wamba he hanyo. Sha mi tafauti yahangu ni mafanya siasa, ndo ka mi usubuti tsi ugabili, tsi wamba ze sibuzi. Wala ngwahurao. Sha wala ngwaona, sha tungeza wahurao mafanya siasa. Hauka wadjuru he ntsi ya mandawe. Mi ntsi yahatru ngami, ngahafu soni mwiyo ndja ipanke leo, ndja isheshea. Apvo ngamdjo djuwa uhima. Nuhambiye zo nifikiriyo. Iko wanama mafanya siasa kwatsu subuti hambiya, ngwaona sha tungeza. Hauka hena mdzima apvo ngauna daraja ndziro yahahe. Ngauna katiba ndziro lahahe. Djina mna kapvwa ngauna katiba ndziro lahahe nawe. Heni mdzima ndani hadjuru yentsi. Mi ngamsubuti nihumise, nihime usoni mwa le tengo linu, nikentsi usoni mwa le tengo linu. Nihwambiye Said Rais ukaya, yentsi yahangu randzi zalwa tale undja idjuru. Ndja ipanke leo. Ngami twayari nifa sababu ndiyo. Yapvo eni zidjo kiri ngamdjo zamba Said Rais. Eni zitsodjo kiri ngamdjo zamba Said Rais. Apvo nge tsika kutafadhwali. Ho unyanya waritsanganya. Waka heni saya usomba kamide mwananyaho. Sha kutsuzonisa. Na mimi ngamzonisa. Ukamhambiyo ze sibuzi. Kwa eni fasila unyanya no mdungano. Apvo nge tsidjo kutafadhwali. Pvamwedja no ujimlifu waho wa Komori jimla. Pvake kwa Komori ngwa udjana. Bahi apvo mi ngoshinda na mfukare. Watambihao. Watambihe zadjiri. Wadjo kutafadhwali. Hauka ulo na mifungo ndawe. Ngapvo sharia sha isho ndo ushendeso. Ngapvo mahakama, na yawo ndo wendeso, izo nde zisibuzi. Kuna udjo udzidzi hambe ka ngapvo mahakama, kapvatsi mahakama lo huru, hungu ntsi djuwa. Mahakama ndawe, le jeshi ndawe, sharia ndo pia ndawe, kuzitrongo de ni muzitsanganya. Ika ngwandzo zenu kuze nendo zibuhuwe, eni mndru akane haki yahe. Yo ndo nukutwa handani nakandza nitekeleze, wanama utrangazadji, ndo ukaya ridjomba, tsidjomba. Wandru wa Shivani wafungulwa handisa, oya zingarwa juzi, au wani zingarwa juzi. Sabukiya na Abdallah Agwa, tsipara habari ya uzade, ukaya mwananyasi Sakani, hafungulwa, ngamdjo unambe ka zo kweli au zo ndrabo, sha tsabilwa zo pvanu tasi, medjale ka zo kweli. Nukutwa ya pvili Said Rais. Ndo mndru wa Shivani wahe mwananyaho, mwananyasi. Raisi Sambi. Usikitifu, sema usikitifu, Said Rais. Hauka ye mwananyaho Sambi, kadja hupva mbe, kadja hupva mbuzi, kadja hupva shinga, kadja hupva dawa. Sha hunika ufaume. Wauka utsindze, upvasuwe, utre mahangani, na ntsongowani, ufunge, ure udjo ka mwandza. Riya Mnyezi Mungu. Riya miadi wayirenga ni mwananyaho, ba kazirendwa. Mndru kado rendwa ndjema, mndru kado patswa ndjema ya lipvambi. Ba kina ukiri Said Rais, ulimwengu wa vuvu ne mhono. Utsidiwaze ko mwaha 2006 wakati kupula shairi shinu Said Rais. Hwende huone mwananyaho Sambi. Humfwariya, humtambitambi, humlentsa ila, humlentsa inu, ba kamide mwananyaho Sambi. Utsinitambishe. Tsidjo handza nibaki harumwa ntsi inu. Ntsikidje maraisi mandrwa djina. Wakopula zentsi, wandru wa Shivani, hau wafungwa, hau watwahilani, hau watolwa. Tsidju. Pvahe wake mwananyaho Raisi Sambi, Mnyezi Mungu hamnika mwa imani ya irungu. Hahushiliya, hastehi miadi yaringa nawe, kadja hutahilani. Na ikana katiba ndziro, uhusu ujasusi, wa ubitize ntsini. Ne dhuluma wa ubitize ntsini. Hadjudjuwa uba mridjwa huti, sha hurantsi neze nafasi zahaho. Hautsostehimili miadi. Hauka miadi no ndziro Saidi Raisi. Yidja juzi, mwaha 2013. Rika pvwadzima harumwa ze bwana zila. Ka Mnyezi Mungu hakahandza Saidi Raisi, pvala tsudjuwa ka ngamhuru tsi rumu ntsini. Sha Mnyezi Mungu hafanya ka risundusiwa. Mnyezi Mungu hapvuwa ye sirikali yakaya, wansundusa damina mshawasha. Pvahe Mnyezi Mungu hawasundusa, ka Mnyezi Mungu tsoliba hunu. Zila kadja paro rende habo wana, harumwa ye Afrika yahatru, ka wandru wakana ufaume, wakana ezi na mapesa na majeshi, wangwa hari wapvolwa voti, wahibiwa voti, no wandru waka kinyume nao. Sha ula piya Mnyezi Mungu roniso, ka mtsongo liba hunu, nge adjo liba yo. Apvo nge Saidi Raisi, udja uone mwananyaho Sambi. Handziya zindji wazipverekao ketsina maana rizibuwe pvahari pvanu. Sha hudja humonesa, uka mi nde mwananyaho, na zentsi zinu tsina udjo kuziparisa, pvatsina msaada wahaho. Sambi, Mnyezi Mungu hamdjaaliya harumwa imani kado ya pvili tsena. Hahushiliya. Idjuba haila, haireme djuwa, haireme mvua. Hahusaidiya. Haukaya ikale unga uraisi mara pvili, ondo handza Mnyezi Mungu. Sha Mnyezi Mungu tsiya ndru. Sambi pvo yakubali izo yambiwa. Izo mwambiya tsena. Izo mwahadisi. Hahimi, hahushangiriya. Hafanya nizo fanya hata Mnyezi Mungu huwaswilisha raisi wahe ntsi. Yapvo watsuka humlipva ndjema, utsi mlipve mbi ba kazirendwa. Mwananyaho Sambi, mtashibana sina mahamira. Katsudjuwa litso, katsudjuwa lihe, katsuona mdrumshe, katsuona wana, katsuona djamaa. Ze ndrongo zahe zisamiziha mandelo. Zihali. Nge mwade nguzidjuwa. Ikao ladhimu ya safiri. Kutsumbuliya safiri. Wosi ubinadamu. Wosi ubinadamu Saidi Raisi hauwa fikiri ndo. Utsikiri shetwani hahusubiya. Kurantsi mwananyaho hata hafiyo shivani hula. Na kuna uparo la kunderu. Eka Sambi hafiyo shivani hula Saidi Raisi. Odo handza ha Mnyezi Mungu, she jukumu ndawe. Mndru apatsa ndjema, katsulinda liwambi. Hotso ushinda wamlipva ndjema. Tsimlipveni. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarandiha ze mbingu rizionao Saidi Raisi. Yapvo katsi muhutadjifu wa mndru tsuka yontsi. No hatsorenga mtrume mwandzani wahe, mahomiyo helimu, hamzingara, mafahamu, harumwa surati Wadduha. Fahamu ya Muhammad. Ba uka masikini, tsi utajirisa, uka mdjinga, tsi usomesa, wendo ulawa, tsi uhifadhi. Maudu siku ya kiyama, heni ba hindru utsahao tayari usoni mwami. Apvo nge ya Muhammad, utsidiwaze masikini hama ndawe, utsidiwaze mnati hama ndawe. Ze ndjema, na hurenda. Na hwambiya ka maudu siku ya kiyama, heni mba ndrongo djuka huitsaha tayari. Apvo nge o utukufu ya Muhammad. Ne mahaba yao na hufanya Muhammad. Ne ze nyandzo izo, ndo zidjuwa, ndo zishukuriya, ndo zamba hadisi. Wa Mnyezi Mungu, yaka utsibuliya mtrume harumwa surati Wadduha, na wo nde mwandzani wahe. Ifatu ze si wanadamu. Apvo nge Saidi Raisi. Saidi Raisi, Docteur Fadhwali. Dje namna ka wandru wendji wa hutafadhwali. Raisi waswili Mnyezi Mungu, rasi roda mmoja ka humwaswili. Ridjo hutafadhwali, ufikiri ndo. Ye mwananyaho ya hurende zema. Utsikiri shetwani hahusubiya, ba pvanu kairi mndru ule wo hamvinyo na bange, na mndru ule wa ufaume, utsikiri ufaume huleze. Yeshelee maudu yahaho. Yeshelee maredjeyi yahaho. Apvo nge tsidjo hutafadhwali Saidi Raisi. Yeshelee mwananyaho mahalali. Yeshelee miadi warenga naye Saidi Raisi. Tafadhwali. Tafadhwali ufungue mwananyaho. Ba tsi haki, tsi ndjema uzifanyao. We mndru yahandza hurenda zema, zintsi nde zilipvwa. Pvanu mana wandru wambo ka ngawapveo Saidi Raisi, ndo tsoke roho uloni yenu kapvatsi mndru yaparo yona na Mkomori, kapvatsi raisi Mkomori yaparo dja pvanu yarenda mwananyaho hama ndezi. Zinu zirendao, kazitsi paro yenu. Ndo mana Wakomori walo na usiu nawe Saidi Raisi. Unu mwendo, zinu twabiya, unu mdjibaliyo, zinu zitrendwa, sha kapvatsi mndru huyango Saidi Raisi. Inu ntsi ikao rilelwa ni mbaye mdzima, koko mdzima, mbaba mdzima mdzima. Apvo nkena ukiri wandru waengana warende naye helimu. Kazidja paro rendeha. Ka mndru warenda mndru ndjema, kwezilipvwa yatwa mndru djoni, ureme ubaye helimu hata, umbaye mfiya, kikali djuta mfiya hata yafe. Ehe, yapvo faida hini. Rahandza kudjandza kudjo hufa. Apvatsu randzi kadja mndru, etsikeri nka, ure bismillah, usome mwananyaho. Wakomori wadjo kuswamihi tsena. Hauka eni mndru aswamihi mwananya, Mnyezi Mungu amswamihi pvahe. Apvo nge yo nde nukta ya pvili nakandza nibuhuwe. Ukaya tafadhwali Saidi Raisi. Be Komori ngauna utungu. Pvanu Sambi wanu ngwamwandzao, he adabu yahe ne mastehi yahe, akaya udjo urongoza Wakomori. Wanu ngwamwandzao, ukaya udjo utuliza Wakomori ze roho. Ngena makosa yahahe, mndru ngena makosa yahahe. Sha pvanu mwanadamu kandziwa bure Said Rais. Mwanadamu kaengwa bure Said Rais. Apvo nge ho usilamu hatru, ho unyanya wahatru, tsidjo hutafadhwali Said Rais. Wamwidja no ujimlifu wa Komori kamili. Watambiha weza hundra mfaume yakauriruma, yakaurandza, yakauristehi. Tsidjo hutafadhwali Said Rais, ufungwe mwananyuma, ba zinu zenu ngozifanya ukazirendo, ukazidja paro ziona na rais Mkomori, yarenda mwananya, rais ya manda ya zenu kumrenda uzi. Pvo utso ushinda walipva zendjema zahahe ya hurenda. Apvo nge utsimrende nayi, ba kazirendwa, kazirendwa harumwa ye adabu yahatru, mastehi yahatru, kwadjwamba usilamu hatru. Yo nde nukutwa ya pvili nakandza nibuhuwe harumwa mkontsi watru. Nukutwa ya raru. Tsikahandza nirongoze ye mafanya siasa hama ndami, rwali hunu ndani, rwali pvondze. Nimwambieni ka umri unu ngari ushelao, na ngushelehao. Kodjo udangu, katsudjo le kodjo mau. Apvo ngena mtafadhwali, ba kena ukiri, mketsi mundani hanyu. Mwandze mvunde ze faida za hezi mwakaniyo, kwatsila kamtambi. Kena ukiri ze ndrongo izo, na mdjuhe, rike wadzima. Heni mndru ngena mdji wahahe, hena mndru ngena le bavu lahahe, inde ntsi yahatru. Mwananyasi, Rais Azali kadjadjo shinda. Hata katsina nguvu rahana, sina nguvu rahana. Sha uhara wahatru, si mafanya siasa, ani ndani ya kwenye mbo uhara, sha mi ntsi mwa. Msudjo uhara hindri na kabila. Ndanyi mafanya siasa, uhara wahanyu. Omtso usubuti mwagabili ye mwananyanyi, mwananyasi. Heze ngurilo nizo harumwa midji harumwa mabavu yahatru. Izo ndiza mtsia zuku. Ani ndo uhara wahanyu mafanya siasa. Apvo nge, entsi wasubidara dje kangu yo pvili lidju. Mwananyasi Said Rais kana usa pvontsi hahamba heli inu. Yusa pvontsi hasitrendo. Ezi trendo inu. Karitsina sula za urumia. Ngasina zenguvu zahatru. Yapvo zenguvu ya umandamano. Mandamano madzima, radjo yafanya. Yapvo rahandza, rakadjandza nkondo zahe. Katsina jeshi la urifuma sontsi pia. Katsina shiva sha urisi sontsi pia. Mwananyasi Said Rais, Assoumani Azali. Kadjadjo renga dakika ndzima, shinda himi harumwa mandamano. Ngarimdjuwa nguridjuwa. Sha, wo ufenya mlo nuwo bo mafanya siasa. Wo urumbe mlo nuwo, siasa. Wo umavudhwamana mlo nuwo, wo utsindru mlo nuwo, ndo mkaze nguzi. Sha kadjadjo fanya dakika harumwa shiri shinu, eka riyelewana, riyelewa uka kozidjo urihundra iso tsi ndizo Mwenyezi Mungu yarumbia. Apvo ngena tafadhwali, na mtafadhwali mlutsu uhara mlo nuwo, watsike ndrabo, watsike unafiki. Wanama wafanya siasa, pvanu ntsi, yo waswidara djekao, yo handza yone wanama watwaniya wahayo. Wana ikao ngwadjo urumia ze nvu Mwenyezi Mungu yawanika. Wana ikao ngwadjo urumia ze mali Mwenyezi Mungu yawanika. No usubuti Mwenyezi Mungu ili waone ntsi. Apvo nge, o wana, wadjo ure bismillah. Wagabili mwananya woyi, uri ntsi inu. Ha mandamano. Hauka ngarambao mandamano, hauka iyo nde silaha ya unafasia. Mandamano ya dakika ndzima, eka riyelewana. Ngamdjo hurao, raene ntsi yahe, le jeshi la wala ndo wananyasi, heni mndru ngena nduza habari. Wana urifuma. Hawe ka wafuma, udjo fuma ngu 10, 20, shenzi ngendo zayo. Apvo nge tsikandza nipareni, ni mafanya siasa, kana mretso para mlo nuwo. Nyi umlo manga na mruhe manga mdji zanyu. Mtsishindwa ni Navalny, ola mdru kangu wano na Putin. Na kapvatsi mfaume wa itiso, apewa ma Putin. Nori bwana ola Navalny, Putin yamdise sumu, yenda German, harumwa entsi ya Mdachi. Wamdabise sumu ila, haredjei Rusi djana, ambeza umbo hazi ono hunda pvontsi dju hangu. Assoumani Azali katsina she itiso sha Putin, hauka kadja paro kanisho. Sha sisi, nyinyi mafanya siasa, hauka ngamdjitowo, hauka uhara mlo nuwo, mimi ntsi nuwo. Mwananyasi Assoumani Azali katsina she itiso sha Vladimir Putin, na ika kadja paro kanisho. Sha si nyinyi uhara wahanyu ndo mnikao, apvo nge mtsike Ulaya, ukaya entsi ngedjo djidanguse na mlawe Ulaya, mtafadhwali, mbuliye, e mashababi, mawatwaniya ikao, maesha hawo nga Ulaya, ndo wahimise mandamano. Sha kena ukiri, mbaki Ulaya, mafesa, ngamrendao, nganyando mwidini. Na mdje zanyu, na mpashe ze ndrege mdje zanyu. Kamna urundwa ndrongo. Hawe ketso kamfungwa, ngamdjo ufungwa dja wafungwa. Yo nde ntsi yahatru. Yapvo mfu mashahidi. Eka itso kamrelwa hitswa, ngamdjo urelwa hitswa, dja warelwa hitswa, ntsi yapvo mfu mashahidi. Eka mdjuruhulwa, yapvo mdjuruhulwa, dja wandru wadjuruhulwa. Mazahidi he ntsi yahawo. Sha kena ukiri mbaki Ulaya, ngamrendao dje Ulaya. Yapvo mashababi, wahimise mandamano yanu Ulaya, ngwaona haki. Wambe kana mredjeye masiwani. Haukaya mwebaki Ulaya ngamwapvwa uze nvu. Pvanu mandamano Ulaya ngapvwa uze nvu, hapvo ikao nyi mafanya siasa mbaki iho. Sha eka mdja zanyu pvanu, rihimise mbwana yanu. Mandamano siku ndzima ngerohorao. Yentsi inu, twaishangiriya. Kwa watsi washangiriya. Yentsi yo uhima hama pvesi, kayatsi. Yentsi yo uhima zitswa za midji kazitsi. Inu yentsi yatsohima, ho uhara wahatru. Mzabona. Yentsi yahe mwananyasi raisi, sipanyadza ihimi ho uhara ha, no ufenya wahatru. Apvo nge mumparoni, mtafadhwali, mrohe Farantsa digohe. Iyo ngamtsaho hindri, iyo tsi ndo muhanyu. Namdjiza, mi ngami pvanu sina maha mine wa nusu. Ngamwano ne mvulana oyi. Ngamfanyo zo Mwenyezi Mungu yanikele nifanye. Ndjaba ya, hena usiku ngamuonao. Ngamwandzishiyo, harimwa zimbawa za masuja za nyumeni. Ngamuhimo, harimwa mabangwe, harimwa midji, harimwa mabavu, nirongowa nimrongoza. Ntsumdesha mrongoze kimnyanya. Wakayi mwanama, mwananyasi. Ngamumnaswihi. Kahewe, na la shetwani, ishile leo, ishile maudu. Sheka idja ya ukarihimise mandamano, ngarudu yafanya, si ngarudu yatrendeya. Shana mdje bayo ndeheli. Izo mbode zile ndehao. Kena ukiri mke Ulaya mda kusenzi, loko inu karitsutsaha, wandru dju idangusa ndasi wasi maranya. Mandamano madzima ya dakika 2, nezike ndo za. Ngandzo kwezi, mwananyasi kufanya usiasa, rentso uhara. Na mtafadhwali ze mali mlo nizo, mwazihundra hasibabu, ndetsa bwa mndru ya Komori, baka mrumishe Komori inu. Mdjerike wadzima, mlamwe midji yahanyu, mrenge magari, mpihe, mlise, mnuse, ridjo ndziani, re bismillah, bezi kena ukihima dakika ndzima. Mndru bahati, mndru shwabaha. Mndru mwentsi inu maha na maha, mtadjiri hamna nafasi, hasibabu wa Komori, heze mali izo ngamkodi izo hatandi. Na mzitowe mzirumishe Komori, ba Mwenyezi Mungu mswamihini, wa Komori ngudjo mswamihini. Eni mndru udjo lamwa Komori inu, haiwaniliya, Mwenyezi Mungu hamvukisha. Baho wa Komori ngudjo mrehemu, na Mwenyezi Mungu mrehemu. Sha kena ukiri mkane mali mzitsatsaze hapo. Wa Komori ngwatambiha, usike tambiha. Apvo nge, yo nde nukutwa ya raru nakahandza, nilamwe nimpareni mafanya siasa kana mrohe. Wondze mliyo mdjezani pvanu, djerike batini. Haya, nyi wa mafanya siasa mlo hunu ndani, na mrohe madjumani mliyo. Kamna hunu ndrongo, awe kamna ndrongo, ngamdjo hunu ndrongo, djo hunu ndrongo, na mrohe, baki na ukiri. Mtso mundani hanyu, hari muhundre yentsi. Mitsami, tsitwa shivani, tsifungwa zifungo, kari ntsirohe funguni. Sha yuke tsu mndru husi nike kana bezo nifikiriu. Tsimparani watrangazadji, he hawa ndziro iliyo. Ndjeni moniseni ze fikira zangu. Ani mbwana ndeheli inu, watwani ndeheli inu, subuti ndeheli inu. Nde ntsi hangu. Eka tsifu hasibabu nde ntsi hangu, kapvatsi tabu, apvo tsifu shahidi. Ha? Eka tsirelwa hitswa hasibabu nde ntsi hangu, tsifu shahidi. Eka tsidjiruhulwa, eka tsifungwa. Ha? Mndru mfanya siasa ngundwa mndru ndrongo nda. Yahulwawa, yafungwa, yafumwa. Eka Mwenyezi Mungu mbaba hati yafuzu, heze fikira yalo nizo. Apvo nge ha mwiso. Tsikahandza Said Rais, ho mnyanya wa ritsanganya. Oka montsi mbili osulomba kami mwananyaho tsikubali omnyanya, sho mnyanya unu ngandzo ukane sabuzi. Oka mimi ze sabuzi zangu ngamzo nizo, ndeze fikira, ndeze ndazi, ndo huna swihi, apvo nge uone ezo le maswila hanao. Ufanye, uishiye, kwa kuishiye. Sha, tsikandza nuhesheleze ze ndrongo uzidjuwao, haukaya etarehi ya Komori. Baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. Emila ya Komori, baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. E adabu ya Komori, baika kutsushinda wayistehi, sha nguyidjuwa. Apvo nge entsi yahatru inu ya Komori inu itsoka utsengwa, hau itsengwa, hwa Mwadjani Mbadjini. Yo nde maana Mngazidja, hau Mwenyezi Mungu yafanya ukaya Mbadjini, oye nde mdzadze wahe Ngazidja. Apvo nge ne masiwa. Etarehi yo nisa ukaya hena mfaume wahe ntsi inu, hau mndru ulo na dhwamana harumwa entsi inu, yahundra mwananya Mbadjini, yamnika naswiha, yatsuishiliya, ani fikira, ndazi, yatsuishiliya, yatsoka djaliya ha. Ngamdjo enda na uhonesa Said Rais mifano miraru hundra mine, ya nyaswiya, zanikwa wafaume na madhwamana wakana entsi inu, watsuzishiya zaka djaliya hawo. Ngamdjo andisa ha mwenda mbepvoni wahatru Ngozali. Said Rais, we mashishiyo wishendo Kiswahili, ayo Kiswahili. Ali Swalihi hofanya mapinduzi yahahe, hayafanya pvwa mdjana mwananyasi mze wahatru mbwa Swaduru ho Sunguza. Ba wakati Ali Swalihi pvahe yakandza apvindusiwa no wazee wahatru, yawaparisa, hali Swaduru shawiri, wamba ke he mwanama Swaduru ngufikiri dje no wananyasi wanu. Swaduru hadjibu Mngozali wamba kana rahatsi. Pvahe mwongozi Ali yamba ka entsi ngedjo ura dandzi. Pvahe Badar Rahat kadja mwishiliya. Bahi Sodru, anambiya hadisi, yaka Sodru mze wangu, mwandzani wangu, kama kati yaka mnunu, yaka uone, kadja funguli sitoka pvatsima. Mbaka bwasha muhambiyo hadisi. Yaka itsuka Mwenyezi Mungu hauwaswilisha, harumwa dhwamana, mdru kaduka na irumbi. Samba kalabeka. Amba ewa mdru kaduka na irumbi. Samba buhu wa bandja elewa. Amba ka ewa. Wakati aliswali yakandza pvidusi wanu wazee wahaho ya wazingara, hanilishawiri. Pvagu tsi mnika lishawiri. Kadja nishiliya. Ba wakati aliswalihi yakenda relo hitswa, mwanangu Hashimu. Ye mauti haidiwaza. Ye mdru ya mwisheleya ndami Swadru. Hele suala nuzisa, le jawabu nakana mnika. Oka, eka aliswali yakanishiliya. Harengwa wazee waho wala piya wakandza wamdanguse, wapozitswa. Yapvo Mfarantsa djofanya mapinduzi, yarenge ntsi ya inikendo. Kadja djofanya kwa wentsi, kadja djokana mdru, ketsina mdru, hadjubuliya aliswali yaendelea, yapvo nge oke harumwa mgombano wahawo. Yapvo nge, eka Mwenyezi Mungu huwaswilisha, harumwa entsi, mdru so huzimwa, ena mzimu huru hunua. Hauka ini mdru atsu lazima rumilwa imani, eka rumilwa imani. Hau sikitifu, aliswali kadja ishiya, ina suya Sodru, zimnasa. Wo wasuya wa handani, mwanama Said Rais Assoumani Azali, wa mdru Mbadjini ya unika. Rais yaka urume ntsi. Ina suya ya pvili. Marehemu Ahmed Abdallah. Yo hadisi udjuwa wa mwanama Said Rais. Ahmed Abdallah wakati ya djamana na marehemu mze wahatru Mze Said Hassan. Alikana mze wahatru nunginu wambo Madahali Ngazi. Amwambiya Ahmed Abdallah. Ndo mwahashi hina ya sheda bo 85. Amwambiya Ahmed Abdallah uka ufanya nayi, humana na Said Hassan. Ila de nkandu valiya urazida. Pvahe marehemu Ahmed Abdallah hamdjibu amba ka, ndjamana naye ndadjitowa sirikalini. Amba ka sababu zi, hadjitowa sha shartu. Kwendo watsahe mwana haho ola, bala nde dalaula haho, dalaula he masiwana. Hau sikitifu, marehemu Ahmed Abdallah. Una mlaze wema, kadja ishiliya mze wahahe. Mze Madahali Ngazi. Kapvadjapvira wakati mwindji, arelwa hitswa. Kiswa ya raru, yahusu mdru Mbadjini, na mfaume urume ntsi. Ramdjodjuwa humuzisa ba ngena munge yapvo mze wahatru, makamu raisi, Idi Nadhwamu. Wakati Sambi yaka upvule ntsi inu, ya inike Ikililu, halishawiri Nadhwamu. Pvahe Idi Nadhwamu amba ukaya utsizifanye. Mdru kadorenga entsi, wa inika mdru masikini, tsi bayi tsena mdru wa dingoni. Ba ngudjo djitswa. Ndeni, amba mdru kadorenga entsi, wa inika mdru masikini, tsi bayi tsena mdru wa dingoni. Utsidiwaze ka, le baraza la mawaziri litsanganyiha, kadja paro subuta djuse matso, hau sha itswa yarangaliya, utsizifanye. Hau sikitifu. Président Sambi ngena munge hapvo. Haredjeyi wananya wa Mtsamudu, Ahmed Djafari na Dosari. Henda wambi fikira ile, amba ka, utsishile Nadhwamu. Kairi umnike, Ikililu bali la daba. Ngardo shinda loli rumi. Amba Ikililu amba ka ewa, mi daba, sha mi udjuwa unwa ubu. Ngamuna umu isuze mwe mahala za waswi. Ha. Ani yo kiswa ya raru, ya mdru Mbadjini, yani kawaswiya, mfaume urume. Basi pvanu kwezi. Ngamdjo wambeza hangu, na wanama wayili. Ngasina takriban maha 21. Ho maha 22. Akabla ndo mwaha 1999. 1999. Wakati Rais Assoumani Azali afanya mapinduzi yahahe. Hende harenge mwananya Mfumbuni, Colonel Rocher. Hamuhantsi raisi wahe shikao sha daula. Nambwao Conseil d'État wakati uwo. Yapvo baanda ya Assoumani Azali, Rocher. Wakati ula, le baraza la mawakala, unu Palais du Peuple, waka jumba la hazi la Colonel Rocher. Rocher, mdjomba hangu, hangu mdjini, udjo kandwa Fumbuni, udjo hadisi ndrongo zindji, hau subuti. Tsimdjila ho dahoni hazi hayi, samba ka. Bo mdjo tsika udja nufereshe. Sha, ngono dje ka. Fa kwenzi, inu rumba biki Mbadjini. Amba ni fa kwenzi. Ha, amba usema na nyola, amba pvanu Mbadjini, kwa chukule da ufaume. Ha, ndjaka udjo kabana hashiba mdjufumo heli. Rodo ya nyangu za, rodo ya udja mtadjali ni ba. Waswiya, au kamzambo wakaze ngosa zipviri. Apvo ngasina maha 21. Tsimwambiya, mdjuwa Musa Rocher. Tsimwambiya, tsimwambiya ka kairi, Use mwananyaho renge mbapvi, kisi Mbadjini rume, beka Mbadjini wazingara, wazingara djohenda, au kamdzadze kangu piho, wana pia utso hula. Pvanu mana pvwalo ndzaya, ndo tsuka upiho mbaba na mdjomba, na mdjomba hana ya mba, wana utso mba. Mbaba hana ya mba, wana utso mba. Sha mdzadze kangu piho. Wana pia utso hula. Baiki ngapvo mwana tsole ko tsudjo kaya mdzadze, akabali hatwari ya mdzadze, yo djo uza wana 10. Shitsu baba sata, ba hare mwendze shonga, ule ndo la kumtini yeshinji kangu bahu. Ha. Aho ngero she, kadjani shidia. Juzi nguno ndo kati pvi ha retraite, sababu ha retraite udjive. Haya. Omndru kada une mwananyaho wapasha mbiyo ndzima. Wenda Maroc. Mwafanya maha mitsanu, mwapasha mbiyo ndzima mwadjaza. Mwadja mwazingara daraja ndzima ya ujeshi. Mlume koloni waili. Ukale ungu hambe ukaenda vuma mibango nkentsi mndru fanya hazi. Ukala. Ngoshelezo na hambe. Akuna ntsi bashi mkola undu sema. Udjabe kwa retraite udjibe ya kukoloni roshi. Yo kiswa yani ya mndru Mbadjini. Ya, nikawasu ya mndru dhwamana, wantsi. Kiswa ya tsanu. Yo indjiri ya damine mwanama Général Salim. Ngena mungu ya nge pare. Général Salim wakati alo mhuu wa kijeshi, ye mwanama mwandzani wangu. Yapvo zadi zinu ndzambo, zike ushahidi wa haho, mwanama Said Rais Assoumani Azali, na amini wa Komori shele maudu. Malongo zinu na ushahidi. Général Salim hadja na baka bwashi, wende mwanama mwandzani wangu, ngami harumwa tabu na, ngami harumwa mwavu mwile wana wahangu, na Sambi. Sababu Sali, yangu nambiyo hadisi ya linu, yangu nambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. Général Salim mwenye baba kamwambiyo hadisi ya ukaya ritange shawiri. Samba yo marahaba. Apvo izo ndjo hambiya mwanama Général Salim, mimi, ho hayati wahangu, ndjaparo na mhuu wa jeshi, ulo na jeshi na mizinga na amri, ya dowa na hastilo, ha kalamu, kairenga kartasi ya ndziha, kanishwelewana ni raisi ya roriye sharia. Katila sababu zi, waka umavu mulio wano mdziro, baina Sambi, Général Salim, wale wakati wale masroda walibiwa hadja, wale wakati Sambi ya badile sharia, ya ndjeza mwaha, harumwa maha mine, ya hawa ikandziyo. Yafu Général Salim, tsimwambe kamizi ndjaparo ziona. Ehe, halafu amba kaya pvo rifanye, tsamba ewa. Zinu uzo nyangu. Wa Mwali wa, watsawe haki yahawo. Kwatsudjibiwa wendjezwa mwaha. Wakati kawo, enzi raba maha mine. Kayiri, uru na jeshi na mizinga, use Rais Sambi, urenge ze mamlaka, urese ze voti, Wandzuwani, wa Mwali hundre haki yahawo. Salim ngena mu. Général Salim amba kabwashi, pvanu mwanajeshi wana ndrongo mbili. Ndrongo ya handani yashangiriye amani, wakati wa amani. Ndrongo ya pvili yashangiriye nkodo, wakati wa nkodo. Apvo nge ntsina usubuti, mfeni wa mandizo. Ah, una usubuti? Ah, ntsina usubuti, wa mandizo, kayitsu dhamana, kando fanya siasa. Sababu ngapvo fikira ya pvili. Fikira ya pvili ndayi. Samba ewa. Mimi ngamfanyo siasa. Général Salim. Apvo nge kayiri, use Sambi, urenge enzi mnike, mi mwananyaho nifanya siasa. Kakuna usubuti uzingare wewe. Ah, pvanu ndjaka wafunguliwa djifumo heli inu. Ni use Sambi ndrenge enzi mnike. Ukwamba ningara nuhambi fikira. E Salim, eka kudjafanya fikira ndzima. Harumwa ze fikira mbili nuhambiya. Ngudjo djitswa. Salim tsola nge harumwa madjitswa hata leo. Akamtso pvanu tsifanye, pvanu tsifanye, tsifanye. Apvo nge Said Rais. Ngamhuniko waswiya wahangu, djina mna nanika wanama ze nyaswiya, na zinika Roshe, na zinika Général Salim, walo harumwa madjitso hata leo. Na wasaya wanikwa harumwa, wanikwa ze nyaswiya izo, watizulumia, waswili Mwenyezi Mungu walo hakini leo. Apvo nge, tsikandza nimwambiye mwanama Said Rais, kaya entsi inu ihundrana na maraisi wendji. Sha kapvatsi raisi yaparo hundrana ne shiyengo ulo ni shosoni mwa Komori. Aliswali hisabu zi Said Rais akawuyengwa. Sha akawuyengwa ni nusu ya himarainya. Akawuyengwa no ndo duhazi, wa buhazi ntasbihi ni maile hawo. Sha ushababi wa midji, wakawuhimili ya wentsi ya nyisiha. Ewa. Entsi kanyi, sha wewe mwanama Said Rais, ngudjuwa kutswambiwa. Ngudjo kata likafu ngali manu nawe Said Rais. Ye miri nge manu nawe, ye mani Said Rais. Kudjadjo pashiya bus, hau taxi, hau ke bangweni, hau ke ndziyani, hau ke mdjini, hundre mndru akulongo wenu. Na pvo tsuka wanu ngwahuyengao, surwaya, hawe mahala wapvo. Wanu ngwayengo twabiya, wanu ngwayengo mirongo, wanu ngwayengo mwendo. Mkomori, hususwa Mngazidja, udjo kwambia ka, renge mapesa hundre za hunu tsi ntawaliye. Renge mbe indru hau tsi nipve no tsi ntawaliye. Apvo nge Said Rais, mirongo yaho ketsina shingo, ketsina putu, ketsina bidwi. Mirongo yo tekeleza uhanyo hangu yo mafumu. Ngarungao ze roho za Wakomori. Mirongo ngiyo mi, e mavazi katsulolana ne mila yahatru. Hata paro na raisi wa daula msipite pva shati la pati, na mna gora djara simanda pva himilwa Wakomori warongoza. Zinu izo ngazitambisha Wakomori. E mila yaho Wakomori hwiri pvontsi. E adabu yaho Wakomori hwiri pvontsi. Apvo nge kazidjapvira Saidi Rais. Kazidjapvira. Eka mndru hafu ndo zapvira. Apvo nge tsidjo kutafadhwali Saidi Rais. Ubadili mwendo. Ubadili fikira. Utsahe Wakomori swamaha, ba Wakomori ngwaona usimu. Hauka uheya harimwa ezi fuba zahao, ukaze magungunu yahao. Warema pvanu, Komori katsudjuwa kuramfi. Hauka pvanu ikale yewe Komori ngiyo na madji, ngiyo na mwenje, ngiyo na ndziya, wanu ngwala, wanu ngwanwao. Zinu ngazendao, ani wandru wadjo beke zi ngiyo mbi. Sha kena ukiri, zinu ngozifungihe piya. Wandru wapvo mridjoni wa baba. Hari mndru atsambe tsi djambo. Tafadhwali Saidi Rais. Ngamhurongozo kinyanya, ngamhurongozo kiislamu. Unale shetwani baba nzevu zinu zikana wangu. Saddam Hussein harumwa ufaume wa maha 38, hata ndzi, kedjaka usubuti ya mkantsi, wono mwiso hahe. Handja huzimu djalanda haka utolwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mndru akana jeshi la kweli, masoroda wadjipanga. Mwoneza muhundra. Kuoneza hundra Kadhafi, ula mzinga yakanuwa yakahurumia, ndo yapvolwao, yarumilwao, yarumilwao, hito Saidi Rais. Hata emifano djo kwendjeza, izo riwombao kheri, usoni mwe ntsi yahatru, usoni mwaho. Sheka kutsuharuishiya, apvo zepvira zipviri. Hauka keri mndru ulewa ha mvinyo na bange, hauka pvanu le mvinyo lani le bange, wahasindanu mndru ako uremo ba. Sheka mndru alewe ha ufaume, ala mndru kesheka wona. Apvo nge tafadhwali ulevi ulo nu hitswa na ufaume. Uyelewe kapvwaka wendji, wapvira harumwa ufaume. Uhama kwadjo paro kaya. Esheleya ye maudu yahao Saidi Rais. Esheleya ye mdrumshe. Esheleya wana. Esheleya mdji wa Mtsudje. Esheleya hambu wapvuha. Baba ni mfasira kuka wandru wake maisilamu wado shelezana. Kapvatsi mndru huyengo. Eka kutsubadili mwendo, ubadili twabiya, ubadili mavazi, ubadili ndrongo tse zila. Utsudjo redjeyi mahabani. Kapvatsi mndru huyengo. Sha ngariyengo twabiya, ngariyengo mwendo. Ya dhuhuri tsiyo, apvo nge hezi baraka hezi swala dhuhuri, ngariombao kheri harimwa masihu yahatru. Wassalamu alaikum, mdjo mdja harimwa masuala yahanyu. Sha namlinde adhana hizi. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله. Apvo pvasa kwezi ya kudjo harumwa masuala, sha narisanarike wafupvi ho wakati ne mahala pvo kandza mdredjeyi kwezi. Naam, Adil Said Ali wa Africa Live, ngamina masuala mararu, handani ndo upande wa Abdallah Agwa na Sabikia. Utsaha uka ye raisi wa daula watowe, ama hata mpaka na pvwa kwadja judjewa. Sha ngwa hutuhumlwa uka wandza wafanye ndrongo ikao zatsu ladhimu. Eka kwadja tolwa uliho Hashimu wa Said Hassan, ngofikiri ufanye ndrongo hindri. Ndo suala la mwando. Suala la pvili, raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ngutuhumlwa na mali ikao yatuhumlwa uka yaranganya harumwa citoyenneté économique. Ama hata mpaka ndapvaha omdjarada unu rakodja waswili. Oliho ndawe, ngapvo wandru wendji ikao ngwao harumwa e liste inu, ama nyi wandru mlo kinyume ne ezi, nyi wandru wa opposition, mwontsi mbili ngamtsongo amba Sambi, na ngapvo Ikililu, ngapvo Mohamed Ali Swalihi, ngapvo Nurdin Burhani, ngapvo Mohamed Bakar Dossar, ngapvo liste ya wanadamu wendji walo kinyume ne ezi, ikao wandru wao leo ngwao harumwa surveillance, résidence surveillée, ngapvo wandru ikao kwatsudja udéplacer, ama mtsodjibaze harumwa raisi Sambi. Ebo wandru wadjina wala mwatowa fidia. Lo suala la raru, la pvili. Suala la pvili, lo nde la pvili, la raru, le suala la hangu, ndo upande wa husu coronavirus, ikao ndo ilio hu. Nyi wandru mlo harumwa kinyume ne ezi, kinyume na Azali, ngamwambao inu corona business, na ndrongoo na utsindza roho. Oliho ndanyi ngamfikiri udje, uli usaidia mwano ne coronavirus. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mze Ortega Live Adil, ngamdjuwa ndisa hele suala la mwiso husu le bungu linu lambwa corona. Kapvatsi mndru djo subuti yahane ko wade kautsi, sha pvala mngazi yaka urongowa, hamba bwana Mngu ye pvuwa, yo djo mahala pvehao. Apvo ngo wade nguo sha waka inu ntsi yatsengwa he dini ya Usilamu, ze dua ngizo zindji, waka pvanu ngono apvasa rabu kapvo shonga na utso, sha wanu kwadjuha usafukari za masihu sa shenda wahale mandza. Mwenyezi Mungu remo no rivolesa, mkauona tsika mndrongo pvanu sha tsitsi de tsikaza ye hifadhwi yaho uso, ne hanywa, ne mbua. Yapvo kapvatsi mndru ulo kinyume ne zinu, djo subuti ambe wade wo kautsi, haunu wade wa biashara. Wo mndru mminya ndrongo, wo mndru ikao katsi dhwamana. Ngari amini ko wade nguo, sha alhamdulillah, nguo hafifu. Apvo nge heni hatua ya ukaya wo wade unu, wandru wawane nuo. Lazimu rishangiri hatua mandizo. Wakanga mono, hata Ulaya, mahala kwambu ngapvo sharia, wandru lazimu shitehi, juzi wa Komoro, hundri harumwa mahombe ya maele na ndola. Wapariswa apvo, ni mndru hapvulwe manyu ne sirikali ha mapesa. Walu, ani, yapvo namwelewe ka si wa Komori si wanadamu wadziro, inu si wandru makhsusu. Apvo nge heni hatua ya wana no wade. Mimi upande wangu, ngamina yakini ka kapvatsi mndru djo subuti ambe ukaya wade kautsi. Wale mndru djo amba ukaya inu biashara, apvo mwanadamu wa peuka ukatsina roho. Apvo nge lazimu wandru wafanye ze hadhari na mamparo hena Mkomori, ni mahali ali warenge ze hadhari, yahose mihono, yadjibaye, yadjihifadhwi. Ba Mwenyezi Mungu yahifadhwi, inshallah taala. Haya, uhusu Raisi Sambi, pvanu, usha mze watru, mze Said Hassan Mungu amrehemu, izo Sambi yamwambia, ndo ukaya pvanu mi ntsuriya ye mahakama. Ngamriyo upeu wa mahakama. Hauka Sambi, eka mndru hafungwa, amrumihwa mahakama. Kazidja paro harumwa ulemengu ka mwanadamu hafungwa maha miraru bahi raisi. Yatwa shivani, yakeka mbilwe sha tungeza ya mfunga. Hawe ka mbilwe, apvo nge upvitswa mahakama. Apvo nge izo ritsahao. Shinu shiyengo sha mndru na mndru. Sha uza mbandro. Wandru wadjina ngwaona ze nafasi zahao, za hula na unwa na uroha mbapvi. Wandru wavumbwa pvanu, ze Nurdin Burhani, ze mama, baike wafungwa, wafungwa mundani, sha ngwaona nafasi za uranda, ngwaona nafasi za telefoni, ngwaona nafasi za ulaiki wandru, ngwaona nafasi za tatu zila. Sha pvanu usikitifu, utsoka we mfaume, yarume ntsi inu, ha adabu na mastehi, yasaidie mfaume uliyo. Kado mbili. Ndo mwaha 2006, wakati yakaura ntsi ze ntsi, imwanyenda mwambia ka munihifadhwi tsi ntambishe. No mwaha 2012, wakati yakautsa ze ntsi inu, mwananyasi Assoumani Azali, yenda yamfwaria, yamtambi tambi, kwa msaidia, msaidia. Wo ndo usikitifu. Apvo nge, kayiri umhukumu, rano mwatsi yapvo yaole, ngamdjuwa ukaya mwananyasi raisi, nge mwali. Kapvadja hayirumbisha mndru Isilamu na mndru Isilamu. Wo mndru lumwa, aridjuwao. Tsi bahi tsena yakaya ruhusu. Ukaya yapashia safiri. Yadja tsena yamziya tsi safiri. Ani, wanu ngwao kaka ushiyengo sha mndru na mndru. Yeka ya bezi mushikaye. Hauka wanu maraisi waili. Wadjulanao. Warume ntsi inu. Pvwa ha adabu, pvwa ha stehi, pvwa ha hushuntse ila ya mwananya mndru na mwananya mndru. Shinu djo kandza ya tafsiri, djo tafsiri. Sha, wanu ngwao amini ukaya pvasa, shinu shiyengo sha mndru na mndru. Sha ntsi mahakama. Kapvatsi mndru atsudjuru ntsi inu. Wambo Sambi sha, mwananyasi Assoumani Azali. Hadjuru mndru ntsi inu rana. Sambi. Kapvatsi mndru arumu ntsi inu atsudjuru. Apvo nge kamwe hukumulwa, na hukumulwa pia. Sha mndru atsitsungula mndru mdzima, haruhulwa ya mnyandro vilo nyunguni, hafanya ndrongo ikao, hena mndru. Pvanu hata wandru wazingiza raisi Assoumani Azali, watambia, sha kudjo kufanya udje. Hata wandru wamzingiza, sha kudjo kufanya udje. Apvo nge ridjo handza, wake mahakama, raisi. Uhusu Abdallah na Sabkia, no wananya, wontsi pia ufungwa. Yo, ntsilinde uka mdjo kahenda harumwa le baha, le behewa la kijeshi, reka no gendarmerie, reka voiture, reka kanda anya, mbe mdjo kahenda nafungwa Abdallah. Mimi ngamina silaha yahangu. Silaha yahangu, eka ngizo za madabanu, karifanyi madabanu. Silaha yahangu, eka ngizo za hamba, ndo kanambe. Yo izo ndeze silaha, ndo izo zumia. Na, sha ngamina yakini. Ukaya, inshallah taala, mwananyasi raisi Assoumani Azali ngudjo elewa, ukaya hashiliye mipaka ya kibinadamu. Ye namna kenu singu ishiliyo, sha zinu za Abdallah, ne mwanamshe watru Sabkia, tasikitisha uhambu na mtrume. Ngamina yakini ka ngudjo elewa, ukaya pvanu mipaka ya kibinadamu isa ishiliwa. Abdallah kadjafanya no kwa shivani, Sabkia kadjafanya no kwa shivani, sha watsaha haki, watsaha daula ya haki. Na msidjo tsaha daula ya haki mtru shivani. Na izo ndizo Mwenyezi Mungu yarambia rifanye. Arudjo renga suala la sasa. Naam, ngamina suala kwezi. Mi uparwa na Sardine Abdou, ngam représenter radio ya ile bavu la Mbadjini, hususwan mdjini Fumbuni, ambao Sud Radio. Naam. E masuala yangu nge masuala mayili. Amma ila mwando ambe senga mdjobu wamba bi hauradji selon ne mahadisi ya Al-Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hena mneka unu wandru wayadungao. Ukaya nusu yahatru si ma journaliste, au rambe minhum dami, ha utsantsa wifu ya utsantsa umba pvile suala linu, ngapvo twaramuo, ha ukaya huzamba ndo ya uka nge lazimu Rais Azali Assoumani ya libéré Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Sha hunu, pvatsu, rendo buwa le suala runduka, pvanu eyafunga Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yaliyo prison, wetsi a Rais Azali Assoumani. Ha ukaya eka Azali Assoumani ndi yafunga Sambi, ika ulazimu ike hamlibéré, heze naswaha zaho madhwamana, no naswaha zaho wabaye ne madjomba na izo pia. Sha hunu rendo tunda rundukano, ngapvo yafunga Sambi, sha tsi Azali. Ha ukaya zambwa zindji, fikira zindji, na naswaha zindji za kifundi ngaresheleyao izo Mufti al-Jumhuriya marehemu Twahir bin Said Ahmed Maulana, yako hambia rais yahusu ye dini yaho silamu ne namna mwanadamu ya lazimu yenshi. Ha uka hindri, zendo tundwa kwezi, ngamdjo huniswamihi kwezi ni, apvo le suala ngalidjao, le suala ngalidjao. Ha ukaya rendo tunda rihundru ukaya baada Azali ngazambishao ukaya tsi nde yamfunga, sha ngambishao ukaya wende président Arabie Saoudite hena mna zambwao, ha ndziya pvatsu za ki journaliste ribuhuwao, wadja une Mfarantsa. Djo handza ridjuwe le suala linu, hena mna ritanabahi yo le suala ilo. Eba ngawe na mbapvi udjo ushinda ubuhuliye wa Komori. Wafikiri yo le suala linu hena mna inu, ili washinde warambuwe. Uka kweli pvanu wo swandifu waheza ndrongoo zinu wayi. Al-Imam Ghazali nde mwenye ze ndrongoo zinu, au inu funvu la ndrongoo zinu djene kaungizo pvondze, ngazirandao pvahe Al-Imam Azali Assoumani hapvo yakaya. Nge lazimu yandjiye harumwa, yarume yezi, yake harumwa yezi, hauno kaka lile suala linu yalifanya kode, lilo ndele suala lahangu. Nakandza nuzise. Ela pvili ngami harumwa ye upande wahe mafanya siasa. Ha ukaya ye mafanya siasa hama ndidjo hamba, kwezi, wandjiya ndani wabaya. Sha badi Mkomori ngapvo terme tsela amba Mkomori muhara hufa. Kamnu utsolelo kaiba nenda bala tsantsira mwa mzinga, apvo tsitwe maesha hangu. Sha, eba kutsuona solution nyindwa djina ya uvira. Itso tsi nde maandamano yanu, ha uka Mkomori hazi yahe hura hufa. Ba kapvatsi ndziya ya ukaribire. No Mkomori yashinde ya, ha ukaya ntsu hamba ndrabo, haswa tandele bavu la Mbadjini, ngwatabia ho heze nao izo ntsi pia husu le suala ilo, hapvo yakaya, entsi hata basi katsushilo panga, haswa tandele bavu la Mbadjini kwezi. Ewa, marahaba mendji, apvo mdjo djibu ha ufupvi ho wakati. Sha pvanu mtrangazadji, apvo lazimu ndo usema suala, sha kutsi kentsi na kutela zuzi na ubuhu wa zifikiri. Apvo nge uhusu ye Mfarantsa ne Suudi, pvala Suudi pvwa ya mfaumisha kudja ha rais. Halafu sabuzi Sambi yakana umavu mole wano tumba mpaka baina heni Mfarantsa ne Suudi zo ngarizidjuwao. Msuudi haka mkaza manyu ndrondondo. Haka Sambi yatsi mndru ukarenge amri na mndru. Sha ye mndru ya djihantsi, hafikira na akili watwaniya, haka ufanya izo zaka maswilaha yaha, zahahe nentsi. Sha kadjaka ufanya izo maswilaha zahe Arabie Saoudite hau Mfarantsa. Unge zila ntsi nkuu za nafasi, zo uzoeya zo doruma wangu, zizoeya wafaumi, waheze ntsi djina wakia mwaze amri zahao. Ye Sambi kadjaka heliyo, haka mndru wa ukaya, hakana usubuti, na uwatwaniya na mdjituli waha. Ye Sambi ya hantsi, kwa kazo djo mhundra, itso tsi zo Mwenyezi Mungu amumbia. Djina mna Mwenyezi Mungu azamba, mwe Kur'an, "Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Apvo nge, haonesa udhwamana, haonesa uwatwaniya, haonesa usubuti, apvo nge sabuzi ukaya Sambi yake shipvani, kapvo mrengo funvu wa Farantsa katusaidia sabuzi, hauradji, uka Sambi ya roho, djina mna ka ye Suudi ba katusaidia, hauradji, Sambi ya puliwa, sha ye Suudi yotsi ndo waruma we Komori, Mfarantsa waruma Komori, Komori ngasina rais, wambwa Assoumani Azali, ba ike ngurengo fikira na tsi ndro djina, ndro djina, sheka ye yakahandza, hadjo dja upulie mwananya, hau ya mhukumu. Ilo nde suala lahaho, la handani, la pvili, husu mafanya siasa, wahatru, no uhara walo no yo sabuzi. Sha, mimi ntsina usubuti nambe ka ngapvo ndziya indru djina, harumwa ntsi ya unafasi ya itso tsi maandamano. Sabuzi Mkomori ye ura hufa, na pvanu kena ukiri ufe, ende mbepvo nda udjafa. Apvo ngo uhara wahe madhwamana mafanya siasa, wa utie maraiya, ukaya, tsimwambia niko mna shuhuli yadjo kaya, harumwa dakika hisa. Eka rutsu elewana, mimi, harumwa fikira yangu, ntsi harumwa fikira ndjina, ka ngapvo walo na fikira zindru djina, zo fikira zahao, sha mimi, apvo ikao, tsielewa ka ngasi harumwa ntsi ya unafasi ya, ye swilaha ya uwana na ezi mbiavu, ye swilaha ya uwana na ufujari wa ezi, ye swilaha ya uwana na malumu ezi, kapvatsi indru tsi maandamano. Maandamano ndo shiko usa sirikali mbiavu, sirikali nike mbiavu hata, mfaume neka upe hata, eni se maraiya ukaza uso, haramu kaparo shinda maraiya. Apvo ngiapvo ndapvo ndi. Naam. Assalamu alaikum. Ndo nisoka Mvubari FM, randzi Mvubari. Tsikandza niuzise ulawana Ne namna ikao zindrukuru yapvo, epvanu, wo muhimu Azali yarohe, au muhimu mabadiliho yahe yontsi. Hizo ikaya wandru watanabahiyo ya ukaya Azali, wandru manda he hisa, hadjengeza manda, wakati ikaya wo wandru waono Rais Sambi hangeza mwaha, wakati ikao anikatwamba abadilisha isharia, djizo Azali yabadilisha. Ama e question hususwani nda inu, epvanu muhimu yarohe, hau yeka hashindi yabadilisha, hau yeka hamwishiliya nyinyi wandru wa opposition, ili ze ndrongoo zendelee usoni, eba zio tsi nde zilo muhimu, nde mwendelee usoni, au muhimu yarohe. Yo nde question ya mwando nakandza nuse, ya pvili, eka itsoka lelo inu haroha, ngamuaminiyo, hauna be wewe hususwani, ngamdjo tukuru wewe hususwani, he fikira wiremao, yaho wala, hau wandru wendji wairemao, ya wala ramba opposition waroha watawa, eka udjo amini wandru hama nda wao kawadjodja warume hau udjo fikira ya hau ya ukaya, eka ezi inu ilawa, wandru hama nda wanu watrende wende usoni ha wakati kao kwadjaonesa watwaniya, wakawabakisha watawa. Shukran mze wangu Bari FM, ngamdjo andisa ile suala la mwiso la uhusu wananyasi, mafanya siasa, watawa walo pvondze. Izo ndjo wambiya ndo uka, eka sisi rilo pvanu, enamna umri unu riushelao, no ungu shelehao. Ndo udangusa, apvo no subaki Ulaya waliyo. Sha tsombe ngodjo hindri, ngodjo sa hindri sa hivi. Subaki, wakati ula, wende na fikira zote chini. Ukaya, ngamzambo ndro, e daraja ntsi ya waswi. Heni mwana uyangu, mndru wa siasa, ya hundra bahati ya irumishiha. Ukaya pvanu usikitifu, ndo tsoka wanu, walo Ulaya leo, wanu warumishiha ntsi inu, wana nafasi ya siwa ntsi inu, watajiri wa ntsi inu, wahundre ntsi inu mana. Iwalele, iwatukuze. Apvo nge uka leo wambe ngwako Ulaya, wako pvondze, wawane na Assoumani Azali. Yapvo re waswili, natsobaki, waliyo. Ngwaipvendza, karidjadjo subuti ro wati harimwa mbio ro waredjeze, sha, uwo mndru nge kombo una fasiri, kahwise yo ketsina mana. Eka riwana ne mvula nayo yatari mripoti, mano, wambe ngodjao, yapvo ngodjo warende. Wakomori warambuwa, kawo wangu, kawo, kwatsina mba watwaniya, sha ngwandzo shahula shipviwa, wailwa shula, waileshewa ula tabuni, wanikwa masutu, wandru waduwalisa. Uhusu le suala la pvili lahaho. Izo ndjo uhambia, lile pvandre la Sambi hau? Ka, est-ce que pvanu umuhimu yarohe, au umuhimu maendeleo? Pvanu umuhimu tsodo tsoka yarohe au endelee. Oyi raisi Assoumani Azali. Sha, siyo henda, eka ngapvo wizani, eka ngapvo sharia. Na izo ndezo zaritalia runtsi hapvo. Karitsina wizani, karitsina sharia. Apvo nge mwananyasi Said Raisi hatsungulwa ha maha mitsanu. Yapvo wakati mwindji ya ushinda apange ntsi inu, yalekeze le dima, wo ulozi, wo ununu, wo msomo, ze swarafa za mali na akiba, yawane ne mvinyo inu, ne le bange, ne shivura, ne ndrongoo zikao, ikao lazimu, yawane nizo. Apvo nge sisi, izo riremao, hauka pvanu mtumishiha, pvwaka ezi udziro, sha ezi yeshileo maraiya, haupange maesha yahao. Sisi izo ramba uka kedja stahiki, hau ikao entsi inu imwandza, imtukuza, hauka mdjo subuti mwambe nika harumwa wana, entsi inu yawandza, yawatukuza, yawarenda ndjema. Ye mwananyasi, Assoumani Azali watrende kadjadungwa. Hauka namweshelea ndo mwana woyi, hakolise, simame cheki, hakabulisiwa, nusiwa, nuvaziwa. Idja hundru bac, handja hundru bourse, ende Maroc, maha mitsanu, nafasi, master A. Hasomo Maroc hadja, hadja sous-officier pvanu. Magari ya sirikali, majumba ya sirikali, nafasi za sirikali. Hende mhuu wa jeshi, nafasi za sirikali. Hadju hapvo hende raisi, maha mfukare kamili. Nafasi ya ezi, ya mifereji, ya nafasi. Haya, halawa pvo, maha 10 ya kamili ya uvumzi, ha nafasi za sirikali. So iharedjei harumwa ezi. Kapvatsi mwana mkomori yahundrana no utukufu, ne master A za mkomori. Apvo nge mndru ahundrana mahaba mandayo, ikandzo renda entsi yahe nayi. Hauka, raisi katsuirenda ndjema. Entsi imwandza imtukuza na indru ya mwana. Nde mana mwambiyo nukaya, ye mwananyasi hataliwa ni dira. Apvo nge mhusao Said Raisi. Tsaho wakomori soma. Wakomori wahandza, wahutukuza, wahulekeza maesha. Hudja hudanganya entsi inu. Kapvatsi mndru mdru bole tsula hanu mwananya. Hata riziki ivurwa. Kapvatsi mndru lomba hindru mtsana, mndru lomba hindru mtsana wo mndru mwidzi. Sha ula kufarira dukani hale mndru pishwe mba hindru pare mwananya pvo bangweni, ya pvo msiri dju. Au mndru ngo baraza ni para mndru kazitsi. Mndru ngwambiye mndru kafangwa tsi himna djosi yapvo, shele jirani. Na mndru ziliyo bwana. Ha? Apvo nge Said Raisi. Kuna udjo hendelea, omdjumwa, o muda waka izo no Komori. Tafadhwali uyelewe, uka le 26 mai 2021, yapvo kutsi raisi wahe ntsi inu. Tsaha ze ndzia ne ze taratibu, wa udjisuluhisha ne Komori no Komori. Wasiya. Wasiya na ukaza kifu. Kwezi haukaza kifu, makalima hatru, montsi lo mbeshele marahaba. Na umwambiani bo Komori ukana mke makini, ba Nasrullah ngiyo karibu. Mrentsi hadara hanyu, bado mtsu wandza mtsu wala mnazi bo tasi, mnu idja hubo mtsana bahari nganyanyura. Sha Mnyezi Mungu harambiya, si warumwa Isilamu, ka yo uona haya. Kwa warumwa hahe, wamhaliye mandza heli inu, hawaredjeza marufu. Apvo ngi pvanu ze dua. Kwezi watukufu wa Komori. Riziwombeleawo emiyo yahatru, emalaho yahatru, emidji yahatru, emabavu yahatru, entsi yahatru kabuli. Sha ze ndrongoo zinu ngizo na saya na wakati. Ngamtsahao bo wa Komori. Mnyezi Mungu aritole mfaume wa. Pvanu haisa roha. Hoko hadja. Pvanu nisha hadja sha si roha. Sha ibakisa saya na wakati. Wassalamu alaikum.